Riiklike töökohtade Tallinnast väljaviimisest on räägitud viimased poolteist aastat. Töökohtade viimisel maakonna keskustesse on fookuses olnud eelkõige keskvalitsuse asutused, kus on olnud plaan pealinnast välja viia 1000 töökohta. Augusti lõpuks oli välja viidud üle 750 töökoha. Me päris 100 000 tõenäoliselt valimisajaks täis ei saa, aga sinna lähedale. Ja ma arvan, et see on hea saavutus, sest soomlased suutsid 10 aasta jooksul välja viia 4500 töökohta umbes ja kui me nüüd konverteerime selle aja ja töökohtade arvu Eestisse, siis me saame tulemuseks, et me oleme 3 korda kiiremini ja efektiivsemalt tegutsenud kui soomlased. Valitsuse eesmärk on suurendada riigiasutuste kohalolekut üle Eesti ning muuta piirkondade tööturgu mitmekesisemaks, sest probleemiks on kujunenud ääremaastumine, mis tähendab inimeste teenuste ja ettevõtete koondumist suurematesse linnadesse, muuhulgas Tallinna. Aga meil on 2 tõmbekeskust. Üks on Tallinn, kus töötab 44% avalikus sektoris töötavatest inimestest ja teine on Tartu, kus töötab 23%. Ja siis meil on 13 maakonna keskust, 13 maakonda, kus riik väga vajaks suuremat kohalolu. Ja sinna, nendesse maakonna keskustesse me peamegi siis leidma sellised asutused, meil on ideed olemas, mida võiks sinna viia, mis võiks sinna kolida. Piirkondadesse hakati viima eelkõige neid töökohti, mis oma igapäevase töö korraldamisel ei sõltu asukohast. Pealinnast ei plaanita välja viia põhiseaduslike institutsioone, ministeeriume ning pealinna ja lähiümbruse elanikele ning ettevõtetele teenuseid pakkuvaid asutusi. Riigihalduse minister lisab, et töökohti on viidud Tallinnast teistesse ja suurematesse linnadesse ja maakonnakeskustesse. Mõnes kohas me oleme olnud edukamad, teises kohas vähem edukad ja mõnedes kohtades, kus on olnud nii-öelda suurema arvuga töötajad, siis nii-öelda töökohtade loomine, siis seal on olnud protsess aeglasem, aga see on ise enesest mõistetav ka, et see võtab rohkem aega, kui sa näiteks Paidesse peaks tulema, mitte Paidesse, vaid Türile peaks tulema 30 sotsiaalkindlustusameti töökohta. Sellega me oleme olnud natukene nii-öelda graafikust maas, aga kõik saab tehtud. Hetkeseisuga on juba Tallinnast välja viidud 750 riiklikku töökohta. Ees seisab veel 250 töökoha pealinnast ümberasustamine, millega soovib riik tagada, et terves riigis oleks kõrged kvalifikatsiooni nõudvaid töökohti, mis aitaks omakorda kaasa sellele, et noored leiaksid oma kodukandis väärilist tööd ja ei peaks suurematesse linnadesse kolima.